Capital letters. YouTube na yun. Oh! Kadiri! Huwag na sa akin yun. Tama, trop. Bulsam. S. Ano yun? Mali. Ulit. Give me a P. You know? For great. Baliktad! Cursive form! Cursive! Makapalayo lang na sa letters mo kanina. Ay, na ikaw eh. Oh. Yun pala yun. Nalipasan ako. Ay, nag-enjoy yun. Please! Para? We're waiting! Nag-enjoy? Pwede na pang nightclub. Ano yun? Parang halog. Antrok ng puta. Ano yun? Last skinny pa eh. Ayun na si Sir. Sir, pumasok. Sir, pasok. Dali, lobat na ako. Lobat na ni, dali. Gabawa. Capital E.